Njua-njua menjaga lapihin simbadia kan lima Musa sibah. Dengkoh ken kene mo ali kakanggi, sidarien mo kene menurepari lai Jordan lako menyiani ladang bangsa-bangsa belenen jana gegohan daripada kene. Belgah-belgah ngoku takalaki jana pagarna pe datis kalohon songkit milangit. Kalak na pe belgah-belgah jana mergogoh perdagingna bagin tuara ngo kalaki jana enggo idengkoh kene isi poda pang mengalo kalaki tapi bagian dari idahan dene sendiri mo barang bakune cara Jehovah debatan dene merdala ni leben dene codi bagi api mengelekup italukon mo kalaki di ipa tengan-tengan kene gabe bagasan sinempas ndorok mo ipa puar jana iripaskan kene kalaki bagi sini jadikan ni Jehovah enggo kesa ipa laus Jehovah debata dene kalaki lako bain dene ulang modo aten dene ilulukan kene misidi lako mersida saken tano i kumarna burjun dene dekat iulakan kene sini kelemokan Jehovah debatan dene gabe patut na menjalo tano i mada ipilaus Jehovah pe bangsa ila ko bain dene kumarna jahat kalakingo ibili Jehovah pe kene menaban tano kalaki kumarna naing ipasaut ngo jandina taba umpung dene si Abraham si Ishak dekat si Jakob to mo kene iberikan Jehovah debatan dene pe tano merandali bain dene oda ngo kumarnakan enggo patut kene menjalosa oda ai bangsa perukur pihir ngoke enget kemo barang bakune pemakin dene gabe melaga Jehovah debata de i gurun pasir kesanai itadingken kene Mesir sohmi sen kene da ia lo kene ngo Jehovah balik sai deleng sina ibakin kene ngo sanga pungurun Jehovah gabe sanga neng iripaskan kene lau semua aku mengenang kenge delengi lako menjalo batu perpadanan sini bahan Jehovah deket kene 40 hari 40 berngin mo dekahna aku merian ibabo delengi oda mangan oda menum nai ibereken Jehovah mo baku batu si dua i seinggoi surati debata sendiri tersurat ngoibas batu i di karina sini ruap kena i tengah-tengah api inai bain dene sidang na mertumpu kene ipis-pis delengi we nai enggo kesa lepas 40 hari 40 berngin iberikan Jehovah membaku duana batu perpadanan iri nai ni na Jehovah membang aku ketumo susur kumerna enggo jahat ula-ula bangsamu sini ulukan mo bungkasi Mesir nai enggo menurim pangkalaki di ipati-patinku nai jana enggo itapagana-gana mahan sembahan na di dokon Jehovah ding mata baku kubutong ngom pihir kalohon ngo ukur bangsa ini ulang cuba lako menghalangi aku naing kuripaskan ngo kalaki asa ulang ne pela engeten kalaki tapi hukum kono kubaing mo gabe bapa sada bangsa terbelenen jana mergegohan daripada kalaki naik kumesing mo aku lako balik jana ningana merembah dua batu perpadanan ipas dua na tanganku susur mo aku ideleng simmer golah-golah hinai kuidah mo monggo kepeken ilau sikene perintah Jehovah dewatan dene enggo berdosa kene meradapkan Jehovah kumarna itapakene bain dene sada gana-gana lembu ipas emas naiku tembemken mo dua na batu perpadanan di petengan-tengan kene sanga merupuk bagi empak-empak nai mersembah merkuraja mo nola mo aku sikali nai
di hadapan Jehovah ipucuk delengi 40 hari dekat 40 berngin dekahna oda mangan oda minum kubahankan idi kumerna enggo berdosa kene meredapkan Jehovah merkite iula akan kene jahat mengikutkan pertimbangan nak main gabe melaga iya biar ngo aku mengidah pungur Jehovah meredapkan kene ay naing gabe iripaskan ngo kene tapi tupung na pe tongo idengkohkan Jehovah aku melaga kalohon mango Jehovah bay si Aaron sanga neng ibunu iya naik kusodipkan mamo iya gana-ganaan lembu emas ini tepan dene ku bentirkan mi bagasan api naik kulala mo janah ku giling melemet bagai cirabun janah ku cicirkan mo cirabun nai mi anak lai si marir ibas deleng idinai bagi mai tabara masa dekat isi kibrot tawa melaga ngo Jehovah ibakin kene nai sinterang adakon Jehovah kene menadingkan kades bernia lako mendesak dekat merkubu tanoh sinaing berenken na bendene iya lo kene ngo perintah Jehovah debatan dene oda ngo uwe kene tok bak merpenguei tabasa kesanai utandai kene dak iya lo kene ngo Jehovah ku betoh ngo itaki Jehovah ngo naing mengeripaskan kene naing persembah merkuraja mo aku sedekah 40 hari 40 berngini hadapan Jehovah jana merso di bagian iya li Jehovah sintembul kalohon ulang moy ripaskan bangsamu enda bangsa sini paluahmu dekat sini babanmu bungkas imsir nai merkite keguguhan dekat kuasamu simbelgahi enget mo naposomu si Abraham si Ishak dekat si Jakob jana ulang lugun bako ukur pempihir kejahatan dekat dosa bangsa en melatong iripaskanmu bang sumui nai dokon kan kala Mesir nola mo oda telap ko merembah bangsamu mi negeri sini janjikanmu baik kalaki jana iba baik kope kalaki mi gurun pasir lako memunu kalaki ngo kumerna nggugo atemu mida kalaki tapi ingat mo ale Jehovah sini pilihmu ngo bangsaen gabe bangsamu jana ibabai kono imesirnai merkite keguguhan dekat kuasamu belgai bagi mo lebe dia sate